Bueno, para el día de hoy vamos a utilizar en este pequeño microlearning lápices suaves 8B y 6B, algunos pinceles, no importa qué pinceles tengan ustedes, yo voy a usar dos pinceles, uno lengua de gato, uno redondito, uno plano, un micropunta y pues aquí yo tengo un pincel de tinta. Vamos a trabajar hoy rápidamente para los que les gusta la naturaleza o quienes quieren hacer fondos pues para sus proyectos. Vamos a hacer un bosque. Rápidamente yo me voy a imaginar un bosque, no sé, como si existiera... bueno, acá voy a hacerlo lo más rápido posible para que ustedes entiendan cómo es este trabajo de... Yo me imagino un árbol que está dándole de alguna manera la entrada a ese gran bosque. Acá rápidamente voy a hacer, no sé, algunas plantas. Aquí algunos matorrales y dentro de esos matorrales por allá sale otro árbol que también está invitando pues a seguir en el bosque, a disfrutar de ese bosque. Y de pronto por aquí otro gran árbol que nos está indicando un poco más de que este bosque es muy viejo. Es un bosque que de alguna manera alberga a muchos animales, que tiene toda una historia que contar. Es un testigo mudo de guerras pasadas, de romances. Voy a mojar este gran árbol que está acá, ¿sí? Y rápidamente vamos a utilizar un azulito o una acuarela, una marca pues bastante económica. Vamos a mezclar un poquito con siena. Este es un siena. Y de pronto vamos a utilizar por acá unos ocres. Vamos a manejar solamente estos cuatro colorcitos. Con estos cuatro colorcitos vamos a trabajar todo nuestro bosque. Después de haber mojado un poco vamos a utilizar un poquito de azul. Vamos a ponerlo acá, vamos a mezclarlo con un poco de siena. Y rápidamente vamos a hacer algo. Y es acá donde no mojé el árbol, y podemos doblar un poquito o soplar para que esa, esa pintura se expanda. En este sentido podemos dejar este árbol así y lo vamos a hacer, esta técnica la vamos a hacer sobre seco, ¿sí? Aquí lo hicimos húmedo sobre húmedo, aquí vamos a hacerlo húmedo sobre seco. ¿Para qué? Para que vean las diferentes posibilidades que hay con la acuarela. Voy a aplicar un poquito de agua para disminuir la tonalidad que acabo de aplicar en el árbol. Y este que es un árbol hermano, pero que está un poco más metido pues en el bosque, vamos a ponerlo un poco más verde. Vamos a dejarlo por acá para manejar diferentes. Es así de sencillo. Voy a aplicarlo en otro espacio, pues para que no vayamos a perder estos colores. Y acá pues bueno, puedo utilizarlo de esta manera y con un poquito de otro color, puede ser un ocre, podemos manejar diferentes posibilidades.
Resulta que estos pinceles planos, ojalá encuentren rápidamente un, un pincel que sea lo bastante desgastado para poder lograr lo siguiente. Podemos colocar un poquito más de este verde. Aquí tenemos un verde más claro que este, entonces vamos a utilizar primero para crear el follaje de ese bosque. Resulta que en el fondo de este gran bosque pues tenemos más árboles. Entonces estos árboles pueden aparecer un poco después de todo esto que estoy haciendo. Esperar a que se seque un poco para poder aplicar otro tipo de técnicas. Sin embargo, yo voy a mirar, voy a esperar un poquito. Yo creo que este que fue el primer árbol que pinté, vamos a tratar de utilizar un lápiz un tanto suave. Este es un 8B y podemos empezar a hacerle algunos detalles, sobre todo en el tema de las texturas que puede tener un árbol. Entonces hay que tratar de seguir como esas raíces que vienen de acá del suelo y que tratan pues de dibujar en el árbol unas líneas que se entrelazan, que encuentran unos caminos hacia la copa del árbol, y de esta manera podemos crear ciertas texturas. Bueno, acá queda un poco suave porque el dibujo la acuarela todavía no ha secado, pero a medida que la acuarela seca, esto va a quedar muchísimo mejor. ¿Sí? Digamos que por acá hay lianas que caen, algunas ramitas que salen de los árboles. Yo les voy a mostrar rápidamente acá eh, cómo podemos hacer esto, un bosque rápido, que se sienta pues de alguna manera ese aire natural. Pero también les voy a mostrar, si estuviéramos haciéndolo todo de esta manera, pues bueno, aquí se alcanza a ver ciertas texturas. Podríamos trabajar un poco más esas texturas con mucha más paciencia. Como les digo, hay que esperar a que esto se seque para poder generar mejores resultados. Digamos que no quieren trabajar el lápiz, sino que quieren trabajar la tinta. Entonces, fácil, podemos empezar a reteñir algunas zonas que queremos que sobresalgan, sobre todo algunas plantas que tienen unas formas particulares y que pues nos permite a nosotros resaltar un tanto como, como pueden ver. Después de esto, bueno, voy a utilizar el pincel de tinta porque está muy húmedo todavía, y en este sentido podemos, y con el pincel de tinta resulta que como es bastante, la tinta al contacto con el agua pues se disuelve, pues podemos aprovechar esa tinta que acabamos de echar pues para crear ciertas sombras. ¿Sí? Lo mismo acá. Digamos que yo no quiero trabajar el lápiz, sino que quiero trabajar en este árbol, o bueno, el bosque con tinta, pues entonces trabajémoslo con esta técnica. Aquí hay que tener mucho más cuidado porque pues el lápiz se puede borrar, la tinta creo que no. Utilizar nuevamente un poco de agua para
generar algún tipo de entrada de luz y sombra. Digamos que las hojas caen un poco sobre el árbol, y tenemos ahí varias posibilidades. Experimenten, pueden aplicarle sal cuando esto esté. Mira, acá se generó por el húmedo sobre seco, se generó una textura bastante interesante. Aquí la textura forzada con el lápiz, y acá vamos a esperar a que se seque, o voy sin embargo a trabajar en este lado como si fueran a hacer otro árbol, o bueno, un árbol que de alguna manera, poner esto, fueran a hacer por acá, y están haciendo. Y el mismo micropunta, estos micropuntas cuando se desgasten no los boten, porque sirve para trabajar ciertas texturas. Y podemos hacer este trabajo de achurado o de presión. Esto es una técnica bastante sencilla. Es como si estuviéramos haciendo planas en cursiva. Y en este sentido vamos teniendo la textura de algún árbol, ¿sí? Luego podemos utilizar un micropunto un poco mejor para generar ciertas. Este micropunta es más marca Faber-Castell, y estos tienen una particularidad, y es que también son solubles. Entonces, después de eso podemos utilizar un poquito de agua, y esto se nos va, y ahí puede aparecer otro árbol con otra técnica. Lo que estoy haciendo aquí es precisamente pues para no hacer varios dibujos, es mostrarles las posibilidades con tinta, con solo acuarela, y con acuarela y lápiz. Al final podemos coger tinta o un marcador, como lo quieran hacer, y pueden hacer esta técnica. Voy a tratar de aplicar rápidamente un poquito de agua para que vean el efecto que puede generar ahí. Aplicar por acá, por este lado, como si aquí se integra un poco la tinta, y casi tendríamos ya nuestro bosque. El agua se encarga